Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-taf bxir wa ɛla xir. Akka i tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem dolma, ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet did-i. Uqbel ad nebdu la recette-nneɣ, ad wen-id-iniɣ semḥewt-iyi, aṭas ayagi-nni i ɣabeɣ fell-awen, ur wen-id-postiɣ ara les recettes, dayen, entre lxedma, axxam, c'est pas facile. Ur ken-ttuɣ ara, cedhaɣ-ken aṭas aṭas. Ad nuɣal à la recette-nneɣ. Dagi ad ṭṭfeɣ snat tbeṣlin akka i twalam, ad tt-gezmeɣ d tamecṭuḥt, neɣ xam ur tesɛeddiwt-tt di lɣubu, ad teẓḍem, nekk ad tt-gezmeɣ akkagini d amecṭuḥ. Voilà, dolma-yagini tetteffeɣ-d d taẓidant. Ha-t-ay akka i twalam ṭṭfeɣ-d la cocotte, neɣ akasrun, ad txedmemt ciṭuḥ n wudi, ciṭuḥ n zzit i wakken udi-nkent ur ireqq ara. Dagi mi i teḥma zzit-nni akked wudi-nni, dagi ad ɛeddiɣ ad qluɣ akkagini, akka i twalam ayaziḍ-agini. Ad s-rnuɣ snat tbeṣlin-nni i gezmeɣ akkenni d tarqaqt. Dagi ad as-rreɣ tadimt, ur ɣelqeɣ ara la cocotte-inu, ad t-neǧǧ ad yeqlu, ad s-nefk lḥeqq-is, semḥewt-iyi, lqelyan, i wakken ad ɣ-id-teffeɣ la sauce-nneɣ bninet. Dagi fkewt-as lweqt n lqelyan, ḥekmewt-as i lgaz, ad tqellumt alamma twalam yefsi mliḥ mliḥ lebṣel-nni. Ha-t-ay daɣen ɣelqeɣ tadimt-nni. Dagini xemmeɣ ciṭuḥ n lmelḥ, ur ttḥawalewt ara i les sauces blanches lmelḥ. Dagi nekkini xemmeɣ-as ifelfel-nni acebḥan, poivre blanc et les sauces blanches, i wakken la sauce-nkent ur kent-id-teffeɣ ara d taberkant. Ad s-ternumt lqerfa. Dagi ur tt-id-filmiɣ ara, les sauces blanches akken teẓram, lmelḥ, ifelfel aberkan akked ciṭuḥ n lqerfa. Dagini ad nɛeddi, en attendant, ad nexdem la farce-nni. Ha-t-ay dagi ṭṭfeɣ-d lebṣel, rniɣ-as la viande hachée, ciṭuḥ n lmeɛdnus, dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ ifelfel aberkan, lmelḥ, akka i twalam. Dagi d la farce ara d-nheggi. Ad s-rnuɣ tamellalt tamecṭuḥt. Rniɣ-d ssewweɣ-d ciṭuḥ n ṛṛuz, ur ssewwayet ara alamma yewwa mliḥ mliḥ, tzemrem ad tessewwem nnefṣ tiwwin. Rniɣ-as-t-id ar daxel la farce-nni, atan ad rwiɣ kullec. Dagi mi kullec yeqla, akka i twalam, lebṣel-nni yefka-d aman. Dagi ad ɛeddiɣ ad merqeɣ s waman yeḥman, akken i wen-id-qqareɣ toujours, ma tmerqem, toujours ilaq s waman yeḥman. Axaṭer ama d aksum, ama d lxeḍra, ma tekcem tiwwin, ad tesmirem aman isemmaḍen, tettgursul. Dagini ur smariwet ara aṭas, aṭas n waman, akken kan ad tɣummemt ayaziḍ-nni. Dagini ɣelqeɣ-as la cocotte akken ad t-ǧǧeɣ waḥed 10 dqayeq, la cocotte ur yettɛeṭṭil ara. Juste ad yeww uyaziḍ-nni, akken teẓram ur yettɛeṭṭil ara uyaziḍ i tiwwin. Dagini ṭṭfeɣ-d lbaṭaṭa taxsayt, akka i twalam. Vidiɣ-tt-id irkelli, dagi ur d-filmiɣ ara, xmut-as ciṭuḥ ifelfel aberkan akked lmelḥ ar daxel texsayt-agi akked d lbaṭaṭa-agi, akken teẓram taxsayt elle est fade, bac ad s-id-tefk ciṭuḥ n lgu. Ensuite dinna ɛemreɣ-tt s la farce-nni i d-nexdem s la viande hachée. Ha-t-ay dagi ṭṭfeɣ-d lmeqli, xedmeɣ-as zzit, ǧǧiɣ-tt armi teḥma. Dagi ad ɛeddiɣ ad qluɣ lxeḍra-nneɣ bac ad ɣ-id-tefk lbenna, akken ad tiẓid, surtout taxsayt, akken teẓram, ur tesɛi ara akken i lgu. Dagi sbeddeɣ-tt akka, akka i twalam, bac ad ssewweɣ aksum-nni en premier, ayen i d-yeffɣen, i wakken la farce-nkent ur kent-id-teffeɣ ara à la cuisson. Zwareɣ deg uksum-nni. Ha-t-ay mi akken kan ad xedmeɣ kan akka, juste kan ad teṭṭef iman-is, ad ɛeddiɣ ad tent-id-ssewweɣ irkelli akk, après ǧih u ǧih. Qliɣ-tent-id dagi bac ad d-tefk lbenna dolma-nneɣ. Après kunwi ma ur tebɣam ara ad tt-teqlum, rwet-tt kan akken directement ar lplaṭu ara nerr ar lfuɣ, ǧǧet-tt ad teww lxeḍra-nkent. En attendant la sauce-nni, dayen lpuli-nni dayen yewwa, rniɣ-as tajilbant, semḥewt-iyi, neɣ tzemrem ad s-txemmem lḥemmeẓ, ma akken kan ara tmerqem, txemmem-as ciṭuḥ n lḥemmeẓ. Nekki mačči d lḥemmeẓ i s-xedmeɣ, xedmeɣ-as ciṭuḥ n tjilbant. Dagi mi tewwa lxeḍra-nni neɣ daxel n zzit, rriɣ-tt-id ar sufella-agi-nni, le papier-agi-nni absorbant bac ad s-kkseɣ zzit-nni. Rriɣ-tt-id ar daxel la sauce, smareɣ-d la sauce-nni yellan à la cocotte ar daxel le plateau ara nerr ar lfur. Dagini xedmeɣ akka les boulettes s la farce-nni i d-yeqqimen. Teqqim-d la farce, aql-i xedmeɣ-tt-id akka d les boulettes. Rniɣ-tt-id ar daxel la sauce-nni. Ensuite, sufella ad s-rnuɣ ciṭuḥ n lmeɛdnus. Dagi ma twalamt lxeḍra-nkent ad tɛeṭṭel i tiwwin, ṭṭfemt le papier-nni cuisson, sɛeddimt-tt daxel n waman, tɣummemt akk lxeḍra-nkent akkagi sufella, ternumt-as le papier aluminium, terrem le plateau-nkent ar lfur. Nekki lbaṭaṭa-agi dqiqa tettewway, alors ur sexdimeɣ ara le papier cuisson, rriɣ-tt kan akkenni ɣer daxel n lfur, akka i twalam, teffeɣ-d ddulma-agi ay acek-it, kullec d azeggaɣ, ayaziḍ-nni akka i twalam d azeggaɣ, lxeḍra-nni kif kif, teswa-d akk di la sauce-nni, teffeɣ-d ddulma, nniɣ-d, Allah ibarek, d taẓidant, ha-t-aya akka i tettwalim. Ad wen-id-bḍuɣ ad twalim s wallen-nwen, ha-t-ay. Nniɣ-d les sauces blanches ma tmerqemt ur ttḥawalet ara aṭas aṭas n waman, akked daɣenni ur ttḥawalemt ara lmelḥ. Les sauces blanches ur ḥmilent ara aṭas n lmelḥ. Axir ad s-ternumt, ad tt-tɛerḍemt, wala tesmiremt akkenni aṭas n lmelḥ. Ha-t-ay anda d-teffeɣ ddulma-nneɣ, lbaṭaṭa tewwa, kullec yewwa, yeffeɣ-d d aẓidan. Ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.